Hauzik mayamgi mafamda khudol tamjari Phungga Wari Bhoot Pakhang Amasung Helloi. Thaina mamangaida khungang amada kanasu leijadraba hanuba maiba amana masak matau fajaraba Bhoot Pakhang amakhak matam sangna luna chana yoktuna pija pithak taurai. Asumna Bhoot Pakhang ado matam chuppagi tumbaga chabaga tauduna karigumba amatta suba nomba taudana maibana pijaba sing ahau athum kaya adu chaduna nungaina punsi lelaklami. Maramaduna Bhoot Pakhang adu suba nomba yamna tanba khwaidagi hena pangba Bhoot ama haibadu oirami. Bhoot aduna maiba hanubada panthau haiduna kaurami. Nongma nongmagi haukibana haujikti maiba hanuba adu ahal yamna osilakli. Suba nomba ngamsilaktre. Maramaduna Bhoot amasung maiba anido chara masing khangdana henba haurakli. Ahal loiraba maiba adu chara henmanbadagi mamai thangdadi haugat kangkhatpa phauba ngamsilaktre. Adubu Bhoot Pakhang adudi haujik phauba suba nomba chathoktana maiba adugi manakta hiptuna dum leithokle. Maiba nasu su nom mudrabanina makhoi animak ayamba matamda chara henduna ta leire. Nongmadi maiba hanuba adu yamna saurami. Maiba duna Bhoot Pakhang adubu manakta kausilaga pakhang pharaba samu lamsamuk pangal kallaba nangna karimata su nomdana phamja saduna leirekliba ase kayam kuire. Aina pangal kalingaida nangbu chaunanaba su nomduna ahau athum kaya pijakibagi mahai adura ngasi aina pangal solaba matamsida chara henduna khangliba ase. Aina su nomudrabadi nangsu su nomlaroi hairibra. Ai ahal oire suba nomba ngamdre aduna chara henduna siba tare. Aina chara henduna sibada samu mukkallaba nangsu chara henduna sirage hairira. Hai suningdaba apang Bhoot haiduna chairami. Bhoot mapu hanuba maibana sauna chairakpa adu tabada ngasidi Bhoot adu tasengna ikai nungsi yanare. Loinana thamoida sauningba phaurami. Adudagidi Bhoot aduna hanuba maiba aduda hairei. Panthau ibungo panthauna nahan makai karisu suru nomuranu yumda asum layu ipana phananaba loina singani haibaduda nacha Bhootsu asum leijabani. Panthauna yathang pibirabadi ngasimak umangda satuna sel talurage. Adubu panthau nachadi nahan makai thabak ingkhang amata suraktabana sel amata leite. Maram aduna panthauna upay ama tauduna nachada umangda sen tanba chatlingaida chananaba tal taret khakta horaga yomsinbiyu. Tal taret adu charaga numit kharani langphaida leirurage. Sel khare hek phangbaga yamna thuna halake. Bhoot adugi wadu tabada maiba hanuba aduna yamna nungairamde. Bhoot aduna tana magini haibada kanasu leitrabanina umangda lamlapna Bhoot aduna chathokiba adu pamlamde. Aduna maiba hanuba aduna hairei. Nungsiraba Bhoot nangdi aigi amata ngairaba ichanupani. Ipana pangal sonjilakpadagi singhaningduna chaibani. Lam lapna chatpana trabasu yumda adum su nomu. Adudagidi hanuba maiba aduna haiba wafam adu Bhoot aduna yadre. Asumna maiba aduna tal taret hauraga phi amada yomsilaga Bhoot aduda nungsina pire. Tal mayom adu puraga Bhoot adusu maibada kuina leirakloi thuna halake hairamlaga umangda sel tanba chatkri. Bhoot Pakhang adu mi amata tadaba lamhang kaya pat turel kaya phauduna asum lakpana numidang wairamgi matamda sauraba umang amagi manungda leiba sauraba loknung amagi makhongda phajaraba ningthizaraba hairang lairang uchek waya kaya na thanna leitenglaba achauba leikol ama urami. Ningthizaraba leikol adu ubada Bhoot aduna leikol aduna ngaihaktang potharaga tal adu charage aduga lokki ising adu thaklaga ahing adumadi leikol aduda leklage haina khalami. Leikol manungda leiba ujaw amagi makhongda changsinduna Bhoot adu phamle.
ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯆꯌꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯚꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃ ꯆꯥꯁꯤꯔꯥ, ꯑꯅꯤ ꯆꯥꯁꯤꯔꯥ, ꯑꯍꯨꯝ ꯆꯥꯁꯤꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯇꯔꯦꯠꯃꯛ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯥꯁꯤꯔꯥ? ꯚꯨꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯚꯨꯠꯅ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯄꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯚꯨꯠ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯚꯨꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯔꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯦꯞꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯚꯨꯠ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯈꯨꯂꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯛꯂꯗꯨꯅ ꯇꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯚꯨꯠ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯚꯨꯠ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯦ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕ ꯄꯥꯈꯪ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯆꯥꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯖꯒꯦ꯫" ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯂꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯚꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯛꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯃꯛ ꯆꯥꯒꯅꯤ, ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯦꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯅ ꯐꯝꯃꯨ꯫" ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯚꯨꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯅ ꯐꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯤꯔꯩꯗꯒꯤ ꯌꯦꯟꯕꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯁꯠꯇꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯦ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕ ꯄꯥꯈꯪ, ꯁꯦ ꯌꯦꯟꯕꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯧ꯫ ꯌꯦꯟꯕꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯄꯣꯞ ꯄꯣꯞ ꯐꯨꯔꯕꯗꯤ ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯤ꯫" ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯚꯨꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯟꯕꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯄꯣꯞ ꯄꯣꯞ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯐꯨꯔꯒ ꯆꯥꯛ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯌꯦꯟꯕꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯅ ꯈꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯚꯨꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯟꯕꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯣꯞ ꯄꯣꯞ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯐꯨꯗꯨꯅ ꯐꯛꯁꯥꯡ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯛꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯟꯕꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯚꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯚꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯦꯟꯕꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ เลꯛꯂꯒ ꯉꯟꯇꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯚꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯦꯟꯕꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯪꯗꯕ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯚꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅ ꯍꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯃꯨꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯏꯒꯩ ꯃꯔꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯎꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯃ ꯂꯦꯛꯂꯒꯦ, ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯃꯥꯏꯒꯩ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ, ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯜꯂꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯃ ꯂꯦꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯅ, "ꯍꯦ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯄ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕ ꯚꯨꯠ ꯄꯥꯈꯪ, ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯄꯗꯤ ꯌꯥꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯖꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ 8 ꯂꯩ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯪꯒꯨꯝꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯠꯈꯤ꯫" ꯚꯨꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯐꯔꯦ ꯏꯃꯥ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯃ ꯂꯦꯛꯆꯔꯒꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯍꯟꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯃꯒꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯟꯕꯥ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯧꯖꯒꯅꯤ꯫" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯚꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯍꯥꯎ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯅꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯚꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯟꯕꯥꯗꯨꯗ ꯄꯣꯞ ꯄꯣꯞ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯦꯟꯕꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫
ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯣ ꯑꯉꯛꯄ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯌꯦꯟꯕꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯟꯕꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯧꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯒ ꯚꯨꯠ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯟꯕꯥꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯝꯐꯝꯗ ꯆꯪꯅꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯦꯟꯕꯥꯗꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯧꯍꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯤꯞꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯆꯥꯅꯔꯨꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯌꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯖꯕ ꯌꯦꯟꯕꯥꯗꯨꯒ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯦꯟꯕꯥꯗꯨꯒ ꯄꯥꯈꯪꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯌꯦꯟꯕꯥꯗꯨꯒ ꯂꯣꯟꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯚꯨꯠ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨ ꯉꯟꯇꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ "ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕꯤꯍꯧꯔꯣ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯌꯦꯟꯕꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯌꯧꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯦꯟꯕꯥ ꯐꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯚꯨꯠ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯔꯒ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯎꯃꯪꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯁꯛꯂꯕ ꯚꯨꯠ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯏꯐꯤꯡ ꯐꯤꯡꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯚꯨꯠ ꯄꯥꯈꯪꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯌꯦꯟꯕꯥ ꯑꯃ パイꯔꯒ 이히 ꯍꯤꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯅꯨꯕꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯅ? ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯎꯃꯪꯗ ꯁꯦꯟ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯟ ꯑꯃ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ? ꯌꯦꯟꯕꯥꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯛꯂꯤꯕ? ꯌꯦꯟꯕꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ?" ꯚꯨꯠ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯄꯟꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯟꯕꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯕꯅꯤ." ꯚꯨꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯁꯤꯅ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯉꯥꯎꯕꯁꯤꯗꯤ ꯌꯦꯟꯕꯥ ꯑꯃꯅꯕꯨ ꯃꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯜꯍꯟꯕ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯌꯦꯟꯕꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯒꯣꯜꯗ ꯊꯝꯕꯤꯔꯨꯔꯣ, ꯅꯪꯁꯨ ꯋꯥꯔꯝꯂꯒꯅꯤ, ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ." ꯚꯨꯠꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯄꯟꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯆꯥꯅ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯌꯦꯟꯕꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯌꯦꯟꯕꯥ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯆꯥꯅ ꯌꯦꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯎꯠꯆꯒꯦ, ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯄꯟꯊꯧꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯅ ꯆꯥꯕ ꯐꯣꯂꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯒꯦ, ꯆꯥꯕꯤꯌꯨ ꯄꯟꯊꯧ." ꯚꯨꯠꯀꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯊ ꯁꯤꯊ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯚꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯣꯂꯥꯅꯣꯅꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡ ꯁꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯣ? ꯌꯦꯟꯕꯥꯅ ꯐꯣꯂꯥ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦꯗꯣ꯫ ꯏꯄꯥ, ꯐꯣꯂꯥꯒ ꯑꯝꯇ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ, ꯌꯦꯟꯗꯣ ꯌꯦꯡꯒꯣꯟ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯊꯝꯕꯤꯔꯨꯔꯣ." ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯚꯨꯠ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯌꯦꯟꯕꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯅꯥꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯣꯂꯥꯅ ꯊꯟꯅ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯂꯥ ꯂꯥꯇꯣꯟ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯚꯨꯠꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯣꯂꯥ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯗꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯁꯨ ꯁꯨꯡꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯔꯕ ꯚꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯦꯟꯕꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ  ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯄꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯪꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯚꯨꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ "ꯌꯦꯟ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ, ꯑꯉꯥꯎꯕ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯟꯕꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯒ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯦꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯦꯟꯕꯥꯅ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯎ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯚꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯛꯆꯈ꯭ꯔꯦꯗ, ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯛꯅꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯄꯟꯊꯧ, ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯇꯜ 8 ꯈꯛꯇ ꯍꯧꯕꯤꯔꯣ." ꯚꯨꯠꯀꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯜ 8 ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯇꯜ 8 ꯑꯗꯨ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯚꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯎꯃꯪ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯇꯜ ꯃꯌꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯉꯔꯥꯡꯒꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "1 ꯆꯥꯁꯤꯔꯥ, 2 ꯆꯥꯁꯤꯔꯥ, 3 ꯆꯥꯁꯤꯔꯥ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ 8ꯃꯛ ꯆꯥꯔꯁꯤꯔꯥ?" ꯚꯨꯠꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏ 8ꯇꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ 8 ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯚꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯉꯥꯡꯂꯦ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕ ꯌꯦꯟꯕꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯒꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇꯁꯨ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ 8ꯃꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ." ꯚꯨꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ
Mache ahaladuna makuttagi sanbi ama thokaladuna piraga hairei. Se sanbi asimadi mathi phaibada sana ngakta phaibani. Kudak aduda sanbi adu mathi phairaklami. Sangi mathi adu sana ngakta oirami. Madu ubada Bhoot adu ngamkhai leitana haraure. Tanza aduda Helloi taret adu kudakta mangkhirami. Adudagidi sanbi adu puraga ngarangi lambi aduda laklaga hingsabi adugi mayumda changlaktuna ahing adu lekli. Sanbi adu ubada hingsabi duna ibungo sanbi asina kari tauba ngambage. Bhoot na khumlai sanagi mathi phaiba sanbi nida. Hainari aduda sanbi aduna sanagi mathi phairaklami. Madu ubada hingsabi na sanbi adu yamna pamle. Handaksu hingsabi gi sanbi ama Lairibasiga sanagi mathi phaiba sanbi asiga yamna manarami. Aduna ahingda hingsabina sanbi anidu onthoknari. Hanagumna nong hek nganbaga hingsabi adu harauna kainarasi hairamlaga sanbi adu puduna Bhoot adu mayumda amuk lakli. Bhoot aduna sanbi ama muk puduna lakpadu ubada maiba hanuba adu yamna ngaklami. Loinana sanbi adu kadaidagi purakpano haina hanglami. Maduda Bhoot na umangdagi purakpani sana mathi phaibi sanbini. Nahangi yenbaduna soirabasu handakti soiraroi panthau. Yengbiyu sanbi sina lambida mathi phairakpagi sanani nachana pujaraklibasi haiduna maiba hanuba aduda utlami. Sanbina phaiba sana mathi adu ubada maiba hanuba adu ngaklami. Loinana Bhoot pakhang adu umangda mitki kumai haiba kanagumba ama soidana oknaramgani haiba khanglami. Adudagi maiba hanuba aduga Bhoot pakhang aduga imungda changduna pothakri. Ngaihak leiraga sanbi adu mathi phairakpa matamdadi sanagi mathi phairaktri. Madu ubada Bhoot adu mai hauna saure. Umangdana hekta yaba aduga yum yauragana hekta yadaba. Laisabi singi mitrang asina aibu hena ikaiba pire. Panthau tal taret khakta hobiyu handakti laiksabi singdo laknarage. Bhoot adugi wadu taraba matungda maibana hanglai. Karino ne nangna hairibadubo laiksabi hairibaduna kanano. Yenba sanbi adugana kanana pirakpano. Bhootuna khumlai. Umangda laibi laiksabi machin manau taret khakna pirakpani. Aduna aihak haujik amuk chatlaga makhoidagi kanadraba yenba amadi sanbi anisi pithoklurage. Wafam adu tabada maiba hanuba aduna ipa pakhatladuna Bhoot aduda ibungo nahak amuk hana chatkhirganu. Laisabi sing adu achamba laisabi amata nate Helloi taret haibaduni. Handak chatlurabadi nahak awafamda soidana taragani. Nathawai phauba mangba yai. Chatkinu haiduna themjinjarami. Adubu Bhoot aduna ithau thausadana tal taret aduda sembiyu. Helloi oirabasu Laisabi sing adudi nacha aibu ki khrapotnida nacha na chairak pigadoribani. Tal taret adu khudakta panthau ibungona pibiyu hairami. Adudagi maibana piba tal taret adu puraga umang yauna lakli. Hek yawbaga hanagumna ama chasira ani chasira ahum chasira natraga taret mak chasira haina laurami. Khonjel adu tabada khudakta Helloi laisabi taret adu laktuna manakta amuk leplari. Laisabi sing adu ubada Bhoot na sauna nakhoi nabuk sengdabi launambi laisabi ngaktani. Nakhoi na ingonda piba yen amasung sanbi adu yum yawbaga karisu kanadre. Aduna nakhoi gi yenba asiga sanbi asiga laujahuro haiduna pithoklami. Yenba amasung sanbi adu hek ubaga Helloi taretuna makhoi na pikhiba adu natte haiba khanglami. Helloi sing aduna karamna nahakna aikhoina pikiba yenba amadi sanbi adu yum tamna pubage haiduna Bhoot aduda hanglami. Adudagidi Bhoot pakhang aduna lambida hingsabi amagi yumda ahing lekkibagi wari sing adu tamlami. Wari pumba Helloi taret aduna taraba matungda Helloi machi ahal aduna hairei. He apangba Bhoot nangna pukhiba mitrang puba yenba amadi sanbi adudi hingchabi aduna lahauraga magi achamba yenba amadi sanbi adu nangonda pirakle. Helloi gi wadu tabada Bhoot pakhang adu mai hauna sauraduna hingsabi adubu hatlurage haiduna khalladuna phuk hawgatlaga chatpa haurai.
Adubu Helloi sing aduna Bhoot adubu ngai kho haiduna khamnaga hairi. He sakhenba Bhoot nangna hingsabi hanubiduda haujikti karisu tauba ngamlaroi. Hingsabi machanupa pakhang taret adu haujikti umangdagi hankiduna mayumda laikre. Aduna horel makhoi ga soidana thengnaba tabani. Haujikti nangonda thauri lisang amaga lichai amaga pige. Khudong thiraba matamda thauri asi yeknabada langsilu. Kudak aduda manakta leiramba hingchabi pumnamak punsingani. Matamduda lichai asina phuraga asengba yenba aduga sanbiduga puraga chatkhro. Hairiba wae singasi hairamlaga khudakta Helloi taret adu mangkhre. Adudagidi Bhoot aduna thauri amasung lichai adu puraduna hingchabigi mayumda lakli. Aduga hingchabi aduda mahaki mitrang puba yenba amasung sanbi adu piyu hairami. Adubu hingsabi aduna piyu yadre. Bhoot aduna di namduna launaba hotnabada saunarami. Matam aduda hingsabidugi machanupa taret aduna Bhoot adubu phuraduna tangthokpa haurakle. Upai leitraba Bhootna khudakta Helloi taretuna pirakpa thauri lisang adu hingchabasing adugi marakta langsile. Khudakta hingsabi mama machasing adu punsinkirami. Aduga lichai aduna yamna thina phurami. Adudagidi hingchabi amasung machanupa hingchaba taret adu upai leitraduna Bhoot pakhang aduda makhoina lankhre amukta kanbiyu. Nahaki mitrang puba asengba yenba aduga sanbiduga pirage hairami. Bhoot pakhang aduna su yabiraduna phuba toklami. Adubu pulliba thauri dudi thadok pidre. Aduga mahak asengba yenba amasung sanbi puraduna hanuba maibagi manakta laktuna Bhoot pakhang aduga maiba hanuba aduga makhoi ani Helloi leisabi taretki mapandagi nungai yaifana pankhi. Adubu hingchabi mama macha makhoi nipal adudi thauridu thokpinaba leitabana wana pankhi. Mayamgi damakta pujarakliba Phungga Wari Chinglai. Matam amada laira chudatnaraba lamja ama leirami. Mahak pukchildi yamna senglami. Supham nompham thibada iphang phangdabana mahak hingbada yamna warami. Masak matau phajaba mapangal kanba pakhang oirabasu lairabana maram oiraga kananasu mahakpu singthabiramde. Ningol pokpa mama mapasingna mayam mamak oininglamde. Mahak yamna tona hingi adubu thamoidi chawi haiduna khwaina mahakpu tonjau kaurami. Ipan tha hogalakpada achau achauba pat tureldagi nga singna lokta ingang chaba haigatnarai hainaba tabadagi tonjau yamna chauba lu ama tanna saduna lok amada thumlure. Chummi nonganba ayukta mahak lu kairubada nunga kharaga ngamu taraga changlambada mahak yamna haraurami. Mathang numitta su mahak asa chauna lu kaiba chatlami. Mahakna lu chingkhatlubada yamna lumlamle. Manungda changliba jibadu ubada mahak kidaba ngamkhidre. Ludu kangphalda chingkhatlaga mahak khongkap khara handoktuna yamna munna yenglami. Machi ani makhong nipal panba laireni haiba khangle. Lairengi mamit ani adu maibulga manana langlami. Makokna akhuba luninglomda changlubadagi tunglomda handoknaba hotnakiba lairen adugi machi ani pajengi marakta lithoktuna pankiba jatni. Mahak lengba ngamdana yamna wana khanglamle. Lunungdagi nanthokpa ngamdraba lairendu hatnanaba tonjau machin tumba chai koithi thirami. Matam maduda lairenduna taibang mironda laurai. He nupa nang aigi thawai kallu nang na aibu khangdre. Ai lairen singi ningthau Chinglai ni. Sakta balakpada nangi luda changle. Ai yamna ware aibu thadou. Ai nangonda borama pige
वासक्तुना हाइरी तोंजाव थांगतलुबा चै थादोक्तुना महाकी लूगी अकनबा पजेंगसिंदु थुदेक्लमी लू सिदोक्पा लोइरबदा लाइरेनगी अवाबा कोक्ले तोंजावना हाइरमी हौजिक्ति नंग चटखिबा यारे येंगु नंगबु कननबा होटनबदा आइना मतम यामना चंगना साजखिबा लू मांगहल्लबनी ngaikho nupa lairin aikhoidi haidokhiba wasak ngakna chatnei nangna khangningba hainingba natraga apamba wafama mahayu aina thunghangani nangonda borama piramdana ai khak chatloi lairenna khumlai tonjaw ngaihak wakhal tawraga hairei phare adudi taibang panbada lairiba jiba pumnamaki marol khangba ngambagi sakti du aingonda piyu Chinglai noklami mahak tonjawda munna yenglaga makha tarai sakti adu phangnanaba bor aina nangonda pirabani adubu thugaiba yadaba wafam kharadi nangna ngakna chatpa tare ahanbada bor asi nangna aingondagi phangbani haiba kanadasu haidokpa yade karigumba thausadabadagi haidokpa tarabadi aina nangbu khudakta hatpa lakani ani subada aina hek sikiba mikupta nangonda lairiba borgi sakti adum mathanta mangkhragani phare cheksilu haujikti ai chatlage Chinglai khek lauduna chinglomda haigatkhre tonjaw chap leptuna leihorami matamduda lokpanda hauba tera pambigi usada naitum tongba lamkhunu amana kukruku haina khonglaki madu mahaki nakongna asumna tarami chatkredo nangdi chanabi aigi thawai oiribi leiribage kari lamda takla ugaba aingonda ilake aisu natungbu thadoklamlaga taibang pansibu thamoi kaina tengthari badu tabada tonjaw ingak ngaklami tungda mahak Chinglai na piba borgi sakti phangle haiba khanglakhi mahakna mayum halakpa lambida jiba kayana ngangna sanaba tare marol khangle tonjaw ahing nungthil animakta nungaina pothaba phanglaktaba matam kuire kaujeng haraudagi hauraga uchek waya kanana macha kainabagi kanana masabi setnabagi kana amana chaba phangdabagi awabana thallaba tengtha kholna mahaki nakongda asum tattana yairakpada mahak sangsargi phajaba masak uraktre pothaba phangnanaba upai thibada mahaki nakong animakta lasingna melaga khanglami mangonda yamna nungai khidaba amana mahaki wa atopa jibasingda khanghanba ngamkhidabaduni nongma tonjaw suklaba umangamada singchanba laklami mahakna urumda ngai haktang potharingaida oi thangba nagi lasing lauthoklami mahakna ngariba udugi matonda tongba kwak ani wari sanaba tari madu tonjawna khangnanaba hotnarami kwak labana hairei masigi nupasi mamitpu tangbra karino mamangda khudop amatari basi khundenese kwak amomna hanglai kanagi khudopno tari basibu masina kari kanagani laibak sigi yubraj ki khudopni nongma mahakna sadan balakpada khudopsi mafamsida tahaubani mani thinba khudopsi mangkhibadagi yubraj wakhal nungaitabana pukning yamna sonthakre nupasina khudopsi yubrajta pirurabadi lan thum yamna phangadauri wari sanaramba kwak ani paikhre tonjaw haugatuna mangi napi marakta koithi thirami mahakna phajaraba mani thinba sana khudop ama phangle mahak harauna mayumda halaklami nonganbaga tonjaw konungda chatlami mahaki maming matha leifamna chingba thongakpasingda phajana taklaga yubraj amuktang unajage hairui
ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯀꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯅ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯇ ꯃꯅꯤ ꯊꯤꯟꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨ ꯀꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯡꯂꯨꯔꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯐꯪꯕꯗ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ, ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯪꯕꯒꯦ? ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯈꯨꯟꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯕꯒꯦ? ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯈꯨꯗꯣꯞꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯈꯪꯖꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞꯄꯨ ꯑꯩꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔ ꯆꯨꯗꯠꯅꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯁꯤꯕ ꯄꯛꯆꯔꯣꯏ꯫ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯗ ꯈꯨꯗꯣꯞꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯀꯤ ꯑꯣꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯄꯨꯖꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯎꯃꯪꯗ ꯃꯥꯡꯍꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯜꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯅꯍꯥꯛ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ? ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯅ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯄꯦꯟꯖꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯝꯖꯕꯁꯤ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯎꯠꯄꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯑꯩ ꯃꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯅ ꯄꯦꯜꯂꯗꯨꯅ, ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧ꯫ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯅ ꯍꯩꯍꯩꯗꯦ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖ, ꯑꯩꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯇꯣꯜꯂꯕꯒ ꯀꯔꯝꯅ? ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯧꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯨꯄꯥ ꯈꯥꯎ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯨꯈꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯀꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯐꯤꯒꯥꯎ ꯁꯥꯅ ꯌꯥꯖꯔꯦ, ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯀꯧꯖꯔꯦ, ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯂꯨꯄꯥ ꯈꯥꯎ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯧ ꯆꯦꯡ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯋꯥꯟꯁꯤꯟꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯐꯖꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯖꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯀꯥꯡꯖꯩꯒꯤ ꯀꯨꯝꯃꯩ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯀꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯒ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯒ ꯁꯥꯟꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯆꯕꯒꯨꯝ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯀꯥꯡꯖꯩꯗꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯀꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯃꯤꯔꯩꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯐꯕ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯂꯣꯟꯕꯁꯤꯡꯒ ꯎꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯆꯧꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯪ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯃꯜ ꯍꯨꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯆꯤꯟꯗ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯁꯣꯟꯃꯟꯕꯅ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯁꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯃ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯣꯟꯗꯨ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯅ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ, "ꯑꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯄꯪꯕ ꯁꯥ, ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯄꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯁꯖꯤꯛ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯆꯥꯍꯜꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯅꯣꯏꯒꯅꯤ, ꯄꯥꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯒꯅꯤ"꯫ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯁꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯅꯥꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯂꯣꯟꯕꯁꯤꯡꯗ ꯃꯃꯜ ꯍꯪꯂꯦ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯄꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯃꯍꯥꯁꯩ, ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯄꯤꯅꯤꯡꯕ ꯈꯔ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯤꯔꯒ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩ ꯃꯃꯜꯀ ꯊꯤꯖꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯁꯤ ꯊꯥꯛꯄꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ"꯫ ꯃꯃꯜ ꯄꯤꯗꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯄꯣꯠ ꯂꯧꯅꯤꯡꯗꯕꯗꯒꯤ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯄꯨꯗ ꯁꯦꯜ 3 ꯄꯤꯕ ꯎꯕꯗ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯅ ꯆꯨꯞꯂꯤ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯝꯍꯥꯡꯗ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗ ꯁꯒꯣꯜꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ, ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯁꯖꯤꯛ ꯆꯥꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯦ"꯫ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯛꯄꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯣꯛꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯨ ꯃꯃꯥꯟꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯤꯡꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯩꯅꯔꯒ ꯊꯥ 2ꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯀꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ
ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯅ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯅꯣꯏꯔꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯗꯨ ꯉꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯁꯒꯣꯜ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯄ ꯍꯩ ꯁꯤꯡꯕ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯑꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯀꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯅ ꯂꯝꯖꯦꯟ ꯌꯥꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯌꯦꯡꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯂꯤꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯅꯠꯇꯅ ꯁꯒꯣꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯇꯣꯡꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ, ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯂꯪꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯧꯅ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯒꯤ ꯍꯩ ꯁꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯥꯡꯖꯩꯕꯨꯡꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯅꯤꯃꯛꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯎꯠꯅꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯒ ꯂꯝꯕꯥ ꯄꯥꯕꯗꯤ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯅ ꯊꯪꯅ ꯊꯪꯅꯅ ꯄꯥꯟꯖꯤꯜ 5 ꯆꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯒ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯊꯪ ꯁꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯏꯖꯠ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯂꯩꯖꯕꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯑꯣꯔꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯌꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯁꯅꯥ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯊꯣꯛꯇꯦ, ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯌꯥꯎꯗꯕꯗ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯀꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯟꯖꯤꯜ 4 ꯊꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯅ ꯊꯨꯡꯂꯈꯤ꯫ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯊꯦꯡꯂꯛꯂꯤꯕ?" ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ "ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯒꯤꯔꯥ? ꯅꯪꯅ ꯊꯦꯡꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯊꯧꯁꯥꯗꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯗꯟꯗꯤ ꯐꯪꯕ ꯇꯥꯔꯦ." ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖ, ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯍꯪꯒꯠꯆꯒꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯨꯞ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯉꯟꯇꯥ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯅꯕ ꯉꯝꯃꯤꯗꯣ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯕꯅꯤꯅ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯖꯈ꯭ꯔꯦ, ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯃꯤ ꯑꯃ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯍꯜꯂꯣꯔꯥ? ꯄꯥꯟꯖꯤꯜ ꯍꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯅꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯉꯨ." ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯀꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯄꯥꯟꯖꯤꯜ ꯁꯤꯡꯗꯣꯛꯄꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ 2 ꯊꯣꯏꯔꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯗ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯔꯣꯟꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯔꯛꯏ: "ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯁꯛꯈꯤꯕ ꯃꯅꯥꯗꯨ ꯀꯥꯎꯕꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯊꯧꯁꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯠꯅꯕꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯏꯇꯥꯎꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯂꯩꯖꯕꯤ ꯏꯆꯜ ꯀꯠꯆꯅꯅꯕ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯨꯕ ꯋꯥꯐꯝꯕꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯍꯔꯥꯎꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯊꯥꯖꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ." ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒ ꯉꯛꯄꯒ ꯄꯨꯟꯈꯤꯕꯅ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯇ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯛ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯂꯟ ꯊꯨꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯎꯔ ꯍꯥꯎꯔꯕ ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯨꯀꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯃꯄꯥꯟ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯄꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯔꯦꯟ ꯉꯥꯔꯦꯟ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯦꯕꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯨꯝꯍꯠꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯄ ꯃꯊꯦꯜ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯅ ꯆꯥꯔꯝꯕ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯊꯤꯛ ꯊꯤꯛ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯧꯒꯠꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ "ꯇꯨꯀꯠꯆꯩꯗ, ꯐꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ!" ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯛ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯋꯥꯅ ꯍꯪꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯀꯔꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ?" ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯄꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯄꯦꯜꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯪꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯎꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯇꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯏꯍꯨꯜꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯋꯥ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ
ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯊꯕꯗꯤ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯁꯤꯠꯄꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯅꯝꯊꯕꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯇ ꯋꯥꯀꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ, ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡꯕꯨ ꯅꯃꯥꯛ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯄꯦꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯅꯩ, ꯀꯔꯦꯝꯅꯩ, ꯇꯨꯀꯠꯆꯩ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯔꯝ ꯍꯪꯕꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯗꯦ, ꯊꯧꯁꯥꯕꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯟꯆꯠ ꯆꯨꯝꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯖꯠ ꯇꯧꯕꯤꯗꯕ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯖꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯅ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯀꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯀꯠꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯋꯥ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯈꯤꯕ ꯉꯥꯡꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯇꯥꯛꯇꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯕꯨ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯍꯧꯗꯕ ꯀꯂꯛꯄꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯂꯨꯝꯅ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯕꯦꯚꯥꯔ ꯎꯠꯄꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯕꯨ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯕꯨ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯨꯡꯗ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯨꯝꯃꯩ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ, ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ, ꯗꯟꯗꯤ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯇꯪ ꯍꯪꯒꯠꯆꯒꯦ, ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯕꯨ ꯏꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯋꯥꯡꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ, ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ, ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯎꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯆꯥꯛ ꯃꯔꯨ ꯑꯃ ꯀꯛꯆꯦꯡ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯐꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯄꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯍꯌꯤꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯃꯔꯨ ꯑꯗꯨ ꯀꯛꯆꯦꯡꯗꯒꯤ ꯃꯨꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ꯫ ꯀꯛꯆꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ, ꯃꯔꯨꯞ, ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ, ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯁꯥ ꯄꯥꯟꯕꯅꯤꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯊꯤꯕ ꯉꯝꯃꯤꯗꯣ, ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯥꯞꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯖꯗꯕꯅꯤ, ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯄꯨꯖꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯍꯌꯤꯡꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯃꯔꯨꯞ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯩ ꯑꯃꯇꯪ ꯄꯨꯖꯒꯦ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ, ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯀꯣꯟꯕꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯅꯤꯡꯆꯤꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯄꯨꯅꯤꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯨꯞ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯝꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯑꯩ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯛꯆꯦꯡꯒ ꯍꯌꯤꯡꯒ ꯉꯥꯡꯅꯕꯁꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯊꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯟꯕ ꯁꯥꯕ ꯍꯥꯔꯧ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯃꯔꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯈꯤ꯫ ꯅꯝꯐꯨ ꯀꯟꯕ ꯖꯤꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯆꯩꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯨꯝ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯦꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅꯕꯨ ꯀꯛꯆꯦꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯌꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯊꯧꯁꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎ ꯅꯝꯍꯠꯇꯨꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯨꯗ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯆꯪꯂꯝꯕ, ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯖꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯃꯛꯇꯗ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯆꯤꯡꯗꯣꯟꯗꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯩꯕꯨꯟ ꯊꯥꯟꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯈꯦꯛ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯄꯥꯈꯠꯅꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯊꯛꯇ ꯆꯣꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯄꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯀꯤꯕꯅ ꯁꯝꯖꯤ ꯈꯥꯏꯅ ꯆꯦꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯅ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯕꯨ ꯌꯣꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯒꯣꯜꯕꯨ ꯌꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯆꯤꯡ, ꯄꯥꯠ, ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ, ꯎꯃꯪ ꯋꯥꯃꯪ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯦꯝꯅ, ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯐꯥꯎꯅ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯄꯥꯏꯕꯅ ꯃꯄꯨ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯐꯨꯗꯦꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯍꯧꯔꯕꯣꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯠꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯣꯏ ꯈꯜꯂꯨꯏ꯫ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯣꯠꯄ, ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯆꯣꯛꯊꯔꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯂꯛꯂꯤ꯫
Madumak Chinglaidasu thoki. Sagol mamay paige tawramba Chinglaidu haujikti asum leithaure. Sagolna asumna khonglai. Ising thakke hairibani. Khaurangba kokhandrabadi pangal leiraroi. Torban kangup animakta nungphau sektana paksana saikhaiduna leiba achauba turelama ure. Maduda taramdai numitna yeibada pumlang langna urami. Madu yenglaga sagol leitharaki. Onthokpani. Sapu kanmanbadagi ising mapangi nunglakta. Makokna yungsinbadagi sagol lengkidre. Awangba atiyadagi Chinglaina tonjawbu tamlakhi. Khonglai thuna aruba irenda mahak chongtharami. Chinglaisu torbanda yaisinduna mamaida nungna thanna changle. Masu leikidre. Tonjawna isingdagi phaugalakpada sagolga Chinglaiga asibagum taduna leiba urami. Tonjaw mahaki sagolda nalaga kaplami. Mahakpu kannanaba hotnabikhiba jiba adugidamaktadi karisu tauba ngamdre khallubada yamna nungairamde. Malemgi karamba mafamda kari leibak yaukrabano haiba mahak khanglamde. Haujik mahaki sagol amuk haugalaklaroi. Karamna hangadauri khallubada tonjaw phumbangnana phamlami. Mahaki achotpa phi kanglakpaga loinana numitsu takhre. Amamba ahingduda tonjaw nungpak amada phamduna mahaki sagol amuk hanna lenglakpra haina yenglami. Matam aduda iyaida Meera ani asum tapna tautharakpa urami. Naksilakpa matamdadi hi amagi manungda nganba oiramli. Aduga makhoidu Meera nate asangba chamor amaga angangba amaga mayuknana nganbani haiba khangle. Tonjaw ngakna yenglami. Tanjaduda nunglakta kunduna leiramba thengu ani wari sanarakhi. Amana hai yengu hinungda ngaliba angangba chamor asina tauba ngamba sakti mabu isingda luphallaga chairakpa machumna sokluba jibadu khudakta ongadabani. Adubu anirak hanna isingda lupadi kanadre. Atopaduna hairakhi asangbasigi magunsu khangningbra. Magi machum asiba natraga anabasingi mathakta chaibada hanagumna pangal kanna haugalakadabani. Mabusu isingda amuktagi hena luplabadi sakti pumba mangkhigani. Tonjaw yamna thuna iyai tamna satuna hinungdagi chamor ani laurami. Thengugi marol khanglibaduna takpadi Chinglai sidri haibani. Tonjaw yamna thuna angangba chamordu khwanggi phireida yepsilami. Aduga asangba chamorbu turelgi isingda luplaga sagolda khiklami. Sagolna phuk haugalakuna khonglakli. Marondi ising thaklaga chatlasi hairibani. Pena ising thaklaba sagolgi mathakta tonjaw kakhatle. Sagolna painanaba thaurangda leibaga tonjawna chamorgi machum Chinglaida chairaga langthokhi. Chinglaina gar khongduna haugalakpada tonjaw chamor hundokre. Mahak sagol thauba haure. Chinglai adu khudakta talakte makhyatagi nung kamthoklaga tonjawna paikhiba maikai yenglami. Masu pena ising thakre. Chinglai yamna yangna talakhi. Tha ama lapnaba lamgi manam phangba ngambani. Tonjawna lotkadabasi kadaidano. Ma sauthokna talakhi. Tonjawgi sagol lakhiba lambi induna halakhi. Nongmagi matam tanaraklaba matungda tonjaw maraiba yaurakle. Konunggi sumangda miyam leiba ui. Tonjawna atiyadagi nemtharaktuna laurakhi. Ising punama puthorau. Haujik Chinglai naksilakle. Tonjawgi nupi Rajkumari ningamdabana onna thoina kaptuna leirambani. Rajkumari na khutlai thuna punnamada ising haplaga sanathong mayada thamlami. Tonjawna mahaki sagolbu khamlaga leimaida lefalami. Mahak yamna thuna yangna angangba chamor phireidagi lauthokuna pungi isingda luplami. Tonjawna lepliba mafam yenglaga Chinglai khek lauduna
humtharaki. Tonjauna Chamorgi machum Chinglai da chaikhre loinana Chamorsu khudak adumaktada Tonjaugi sagol nongthak lomda paikhatki. Ma hauna khonglami. Tonjau magi marondu khangkhidre. Magidu kainarasi nungaina palhauro haiba oiramba yai khalami. Angakpa thaudok asigi matungda Tonjauga ningthaugi machanupiga yamna nungaina pankhirami. Wasak setpa midi laigi singda chali. Thauna phaba nupadi lemna mingsat tali.